Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Дзауы поселочы дыууӕ бирӕфатерон хӕдзары арӕзтад ис йӕ тӕмӕны. Хӕдзӕрттӕ сты ӕртӕуӕладзыгонтӕ. Алкӕцыйдӕр сӕ ис 12 ӕртӕхатӕнон ӕмӕ ӕхсӕз дыууӕхатӕнон уӕттӕ. Дыууӕ хӕдзарӕн дӕр ис хицӕн прорабтӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ кӕд ӕмӕ коронавирусы пандемия бахъыгдардта, уӕддӕр графикӕй цы афӕстиат сты, уый ныридӕгӕн баййӕфтой. На монолитный куыстытӕ фесты уже на 95%. Фӕстаг перекрытие никкодта монолитный знун. Херманынджы баззади восин чердакмӕ саразын. Мӕ сте кладка стен мансардного этажа ӕмӕ крышамӕ ӕрӕвналдзысты. Ашы район хауы сейсмичный район. Мӕ уымӕн гӕсгӕ проектмӕ предусмотренный у, цӕмӕй бауромой землетрясение до 8 баллов. Дыккаг хӕдзар дӕр амад ӕрцыд ӕртыккаг уӕладзыджы онг. Уый ӕмрӕстӕджы кусынц систӕ сӕрдыныл, агуыридур ласынц Цӕгат Ирыстонӕй, афтӕ ма пайда кӕнынц бынӕттон арӕзтадон ӕрмӕджытӕй дӕр. Мах райдыдтам корпусы апрелы мӕйы ӕмӕ нын абоны онг бантыстис фӕстаг перекрытие бетон кӕнӕм третий этажӕн. О, первый этаж иууылдӕр Кладка фӕсис, облицовочный кирпич, мидӕгӕй газоблок. Зӕгъойты Феликс ма куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн арӕн ӕхгӕд куы уыд, уӕд арӕзтадон ӕрмӕджытӕ республикӕмӕ ластой зынтӕй, ӕмӕ уый ӕндӕвта арӕзтады темптыл, фӕлӕ ныр уавӕр фӕивта хуыздӕрырдӕм. Проблема нын уыди стройматериал райсыны варианты. Бирӕ хатт-иу ӕхсӕв дӕр, ӕрдӕгӕхсӕвмӕ дӕр разгрузка кодтам, уый тыххӕй мӕ хафтӕ уыдис ӕмӕ шофертӕ хъуамӕ здӕхтаиккой фӕстӕмӕ. Мӕхерӕн та уже куыстдӕр хуыздӕр сӕвы после открытой дороги, куыстдӕр хуыздӕр сӕвы, тагъддӕр дӕр сӕвы. Нывӕстмӕ гӕсгӕ арӕзтадон куыстытӕ хъуамӕ фӕуой 2002 фыццӕгӕм азы фыццаг ӕмбисы. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тедеты Лали, информацион рауагъд абон.